Sannar gjafir UNICEF. Bjúknakrækir. Bjúknakrækir lærði seint í bók að skrif og reikna. Pældi miklu meira í pulsu í brauð að teikna. Með króki sínum húkar í heilan skóli kassa. Börnin haldast námið við ef bækur aldrei trassa. Köftu jólagjafir sem bjarga lífi barna á sannargjafir.is. Þín hjálp skiptir máli. UNICEF. Lindex er stoltur styrktaraðili UNICEF á Íslandi.